meallerinde bu kadar yanlışlar varken biz nasıl doğruluğu bulacağız? Ben Kur'an'ı sizin vakıftan aldım ama nasıl yapalım? Doğru mealli bir Kur'an tavsiye edin hocam demiş. Mealleri beğenmiyorsunuz, meal yazmayı düşünüyor musunuz? Düşünüyorum, o halde varım. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Biz yıllardır meal için uğraşıyoruz. Bizim meal hazırlamamız zor. Şimdi şurada bir ders yapıyoruz ama onun arkasında kaç senelik çalışma var? Yani ekip çalışması. Bu hataları öyle kolay mı bulduk zannediyorsunuz? Ne kadar yıllar yılı uğraştık. Şimdi mesela az önceki dersi düşünün. Nisa 46'ya verilen mana bütün tefsirlerde maalesef şey değil, yani tatminkar değil. Hac suresi 11'den 16'ya kadar verilen mananın da ne olduğunu zaten az önce gördük. Ben bir keresinde şimdi olayları biraz detaylı anlattığım zaman birçok kimse rahatsız oluyor. Tabii olmaması için biraz üstü kapalı anlatacağım. Bir keresinde bir ayeti kerime ile alakalı, işte Ahkaf suresi 5. ayetle ilgili, ki biz burada okuduk 2 hafta önce. O ayette affı mümkün olmayan 6 büyük hata yapıldığını onu yapanlara gönderdim, yazdım. Birisiyle de yüz yüze görüştüm. Dedik ya, biz senin dediğin gibi meal yapacak olsak bir ömre bir meal sığmaz dedim. Kardeşim, yani bu olmaz ki. Bu Allah'ın ayeti. Ben meal yapmak zorunda değilim ki, değil mi? Doğrusunu yapmak zorundayım. Ortalık meal dolu. Zannedersem 200'ün üzerinde meal var. Şimdi zaten meal yazmak o kadar kolay ki. Mustafa Çavdar'ın bir yeğeni var. O da iyi bir hoca İzmit'te. Onlara bir hoca gelmiş. Kendi mealini tavsiye etmiş. Bu meal 2 ay mı aldı demiş. Ya nasıl çalışıyor bu insanlar, görüyor musunuz? Gecelerini gündüzlerini. Demek ki bilgisayarı iyi bilmiyormuş. Yoksa bir haftada hallederdi onu. Ne olacak? 15 dakikadaki teravih gibi. Halbuki bizim o, alıyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in 30. cüzünü gördünüz. Kaç senemizi aldı o küçücük çalışma? Sadece benim değil. 2 ayrı ekiple yıllarca çalıştık. Evet, yapmaya gayret ediyoruz. Şu anda Taha suresinin sonlarına kadar geldik. Ama onu bir daha baştan alacağız. Öyle ondan tatmin olmuyor. Bir daha kaç ekipten geçiyor? Bizde Arapça bilenler ekibi var, bilmeyenler ekibi var. Şimdi bir şey diyor ki, ya bırak Allah, ya Allah'ını seversin diyor. Bilmeyenlerle olur mu? Ya onlar okuyacak kardeşim. Esas onların tenkitleri, onların gösterdiği yol müthiş. Bunu bilmeyen bilmez. Yani müşterinin talebine göre mal üretirsen satarsın. Müşteri üreticiyi yönlendirir, değil mi? Şimdi onların Arapça bilenleri susturmak çok kolay. Çok kolay. Ya kardeşim, bilmiyor musun bu kelimenin manası budur diye. Bilmeyenleri susturmak hiç mümkün değil. Ben anlamadım diyor. Bu cümle olmadı diyor. Anlamadım kardeşim. Bakıyorsun ki haklı. Haklı. Haksız olsa ben bazen öyle bir sinirleniyorum ki hepsini kovacağım ama la havle diyorum gene. Fakat şimdi beni en fazla sinirlendirdikleri zaman en güzel sonuçlara ulaşıyoruz. O zaman şuna benzetiyorum. Bu bir cevizi kırdığınız zaman cevizin yerinde olmak ister misiniz?
O zaman müthiş bir anlam çıkıyor. Şimdi diyor ki anlamıyorum diyor. Kurtulamıyorsun. Dolayısıyla bu kardeşimize şunu söyleyeyim, gayret gösteriyoruz. Ama bu hiçbir zaman bizim yapacağımız meal işte doğrudur falan değil. İmkanlarımız ve gücümüz ölçüsünde bir şey ortaya koyacağız. Ama ayetler arası ilişki, yani Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği yola girdiğimizi düşündüğümüz için zaten görüyorsunuz yani ne kadar güzel anlamların ortaya çıktığını. Bir de zaten Allah'a hamdolsun bugün Türkiye'de büyük ölçüde bu iş anlaşılmaya başlandı. Yani çok hızlı bir şekilde yayılacağı benziyor inşallah. Eğer üniversiteler bu işe el atarsa çok çabuk neticeye ulaşırız. Öyle bir Abdülaziz de bilmem Yahya ile Enes Hoca ile ya da işte o olacak şey değil yani. Öyle 10 tane 100 tane Abdülaziz'de bu şeyler bitmez. İnşallah üniversiteler bu tarafa yönelirse o zaman çok güzel olur. Çünkü çok iyi tartışma ortamları çıkar ve daha iyi sonuçlara ulaşabiliriz. Ama biz de gene elimizden geldiği kadar bir meal hazırlama gayreti içerisindeyiz. Kaç sene sürer bilmiyorum. Yani bir 30. cüzün kaç sene sürdüğünü tam olarak bilmiyorum. Ama herhalde onu okuduğunuz zaman farkı görüyorsunuzdur değil mi? 30. cüzü okuduğunuz zaman. Evet.